Lendele xigodini leyi. Eh, kona ndzi khalaka. So byi ri hi mavirgin. Eh. I mavirgin njhani ku ri na tsk tsk tsk? That guy is dangerous. The most dangerous in the world. Ahe Vatsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. With the best. #GazaVoice. Gaza Voice. This is Halftime Podcast. Stay tuned. Enjoy every line of it. It's Halftime Podcast. Oh yeah. Anyway, ahe Vatsonga va ka hina, welcome to another episode of Halftime Podcast. Bro, it's Saturday, 25 of September. 24, bro. Saturday. Eh, yeah. 20, 25. Eh, Eh, 25. Oh, Sunday. Wa swi komba ku va holiye va 25. Yi nghenile. Yo, va hole Friday va 25. 23. Va hole 23. Eh, va hole 23. Mara se hi helini, bro. Eh. A ku ri na this weekend ri busy. Mara, eh, mali ya 25 ni twa ish. Ni twa ish. Ku hola 25. Ni twa swi nandziha swi fana na ti 15 le xikarhi ka n'hweti 25 hi maheleni ma n'hweti, mara u fanele u swi ta ku ya hi kumbe 25 letin'wani. Ah, swi fana na muholo wa December, bro. U fanele u swi tiva ku u fanele ku lasta December leya hinkwayo until January. U borha ngopfu, mara at least ku na ti-bonus, so swi va swi khe swi nandziha and u va u budgetini phela. Ku na muholo, ku na bonus, ku na budget, bro. A ku va ku ri na mali hinkwayo ivi yi dyiwa hinkwayo hi January, ku lombiwa mali ka hina. Ta ku gaya kambe loko ni vuya exota ku na kun'wana laha tirhweni laha vete va lamuna ni ta vhe ni ku vitana. Ey! Loko ni tlhela hi Monday ne hi Friday ho ta khandziya ofisi. Eh, hi paka hi wa munhu hi fona ni nga khomi. U ta loko ni fika laha ni vhe ni fika ni hlanganisa mali kambe ni ku be mkhukhu. Se mi tlhava vanhu. Ni ku beya xikhukhwana. Life ya die simple, u nga zi wara. Simple kwihi? Ah, munhu u heti bonus na muholo na budget. Bro, how was your Heritage Day? Yeah, man, vona musi kuma mi ri voni, bro, a ni ri busy ngopfu, a ni ri ku produceni, a ni finalize mixing na mastering ya album yin'we yi nga ta huma October hi ti 13 ya Mest Amos Makhubela. Yeah, so yo ti tshamela, a hi nga ri na swo nwa, a ni piki na muqombhoti, a ni piki na muqombhoti. Xin'wana na xin'wana mntano. Ya, a ni heritage na. Oh. Yeah, hi hlayisa mfuwo ni ndhavuko. A ni byi lavini eyi. A ndzi kumanga. A ni ta byi kuma kwihi? Swi suka swi nga pimiwi na swona. Vonani, n'wina mi ri a mi fambini mi nga swi kumi. Eh. Mina ni swi kumini, mara a ni yangi because of this podcast, because I knew ku ri if a no famba i nge na sweswi ni nge se vuyi. Oh, a hi nga ta xuta. A nga ta xuta, bro, a ku ta ku ri ha this episode ni mi byerini ku if it's either hi xuta nampundzu Eh. or mi a ni helo hi 24. Eish, bro. Mara a siku a ri xapu, a ri mnandzi. Lexi ni xi rhandzaku ka swimbalo swa ndhavuko wa hina i xibelani, bro. Oh, xibelani a xi tluriwi na tinxaka tin'wani ta xinavela, mara sweswi swa vaxinuna swa tinjhovonjhovo. A ni swi kona swa Eh, fana na na lexi ni nga xi khoma laha, so xibelani. Ah, u nge voni mzulu ambale xibelani. U nge voni mvenda ambale xibelani. Mara ni voni i video nyana yin'wana ya Makhadzi ambale xibelani na bendi ya yena, ni ku wow, ha no wa hina, thank you, thanks, bye. Famba tsakisa vanhu. Makhadzi Makhadzi famba famba tsakisa vanhu. A tsaki dlaya. Mara according to me ne, I think Heritage Day ni twa nga ku a ya ha celebrate, yi humini ka leswi a hi celebrate swona. Oh, Khale, bro, a va endla so, a va endla so, a va ku Heritage Day a yi nga zi ya helo. Like maybe kereke or community hall a va ta or kwala village a va ta a va ta sweka swakudya swa ndhavuko. Hi ya hi fika hi nga yi bexeni. Swi planiwe kahle, ku hlengiwe timali. Hi vanhu va swiyimo swa le henhla. Sweka tshopi, va sweka xigwimbi, swilo leswi a hi nga swi tivi. Na xikhika xi ta xi ri kona. Oh bro. Vukanyi. Tihove. Yo, even then ku ciniwa micino liya. Tlanga magava. Hina ta kuma kha hi tlanga cuva kha hi. Se sweswi bro. Phela a ni ri prepared ngopfu. Hi swo. Ku loko no swi vona ni fika ni vhele ni shoota. Oh, ni hlayisa that documentary ya matimba swinene so a ni fambi no famba nda swi nga ri na nchumu vana vo timbalela nje a swa ha fana na malembe a ho va khale ngopfu mara ha swi tiva kumbe swi fanele swi nandziha mara swi fana na hi khisimusi sorry ku huma hi khisimusi khisimusi ya khale a swi endla so hi nampundzu a va hlama ku ta makhelwani va khomi rhayisi na yini va khomi nyama leswi va nga sweka na hina hi teka hi yisa kun'wana swi fambisa sweswi ku ri a ku tihlambela wo langa ku u ya ka swimanimani u ya dya na loko u nghena la u dya u nghena la u dya bro ma ta ku chelela sweswi. Vana va ha tshembekangi bro na ku tiseriwa swakudya like hambi munhu a nga na swa chavisa na a swa ha talangi. Wa swo ri tlangwini. Munhu wa tima wa chavisa. Munhu wa tima u na mona. Munhu wa tima u na mona a swa ha talangi. Khale u ta loko swekiwa tihove va phama va tisa. Swekiwa swiyini va phama sweswo swo taniya. Yo. Swi endla ku mi khomana. A hi yeni mahlweni hi hlayisa mfuwo ni ndhavuko. A hi wiseni xikhale. Hi kombela xikhale xi vuya. Xin'wana a hi gadaneni vavasati, a hi gadaneni vavanuna. Hi kota ku papalata mavabyi. President Mayengani wa vulavula. Hi. President I withdraw. Ikhale bro ngi sitwa marito malama. President Mayengani wa vulavula trademark pe. Ku fana the way they fill up va nga za va holova van'wana mara a hi le ka swona. Thanks, bye. A ni chata na vona na president so a ni chavi xin'wana ni xin'wana xi endla va. And va ku cinca na profile picture. A wu believe na sweswi. A wu believe la ku kahle. Bro. You don't know me. Who are? So heritage yi vi kahle. Yi vi kahle. Mina I wish ku 30% ya leswi swi endlaka 24 hi nga swi endla throughout the year. Exactly. Exactly. 30% ya swilo leswi u nga swi endla u ku heritage day swi endli lembe hinkwaro. U swi endla na hi 26, u swi endla na hi 1 ta February. Wa ya tirhweni u mbala xibelani. Namuntlha ni ta mbala swa ndhavuko. Hi fanele hi hanya hi swona. Ni kuma ka malambe ni mbalisi sweswi. Nga ri heritage. Loko u vona munhu a mbele swa ndhavuko, u n'wi languta u nga jiki. Wow! I vuhina ndhavuko, i vuhina hi fanele hi tinyungubyisa, hi nyungubya. Yeah. Eish, a mi xi voni xitheve lexi kahle njhani? Eish bro. A ku saseka ka swona. Anyway, final bro, yeah. We release drama ya hina ya ku sungula. Ani a hi humesa comedy. Yeah. Mara ka production i drama ya vumbirhi. Mara ka mehe ku producer i drama ya yo sungula na ku yi actor. Mara swi tele ngopfu, swi nga ka channel bro. Yo, kona swi tala ngopfu. Eish. Yeah. Swi tele ngopfu swa acting. Swi tele ngopfu. So hani vanhu va tolovisa swa mafenya vhene then fake wala ka xa. After death drama. Comments bro. Like comments bro. Na sweswi na ku receive nana before hi nghena ka show. After death. Wow. Mataku ni hleketa ku yini? Leswaku munhu ku vanhu va ku tiva ku u endla swa story, u endla swa hlekisa. Se va ku vona ri serious. Wow, this guy is hi le ku boha swilo jam xo sungula. Ku ve i college ri kona. Mativa na. Lexi mata lexi ni nga xi rhandza ni a ni vhele vanhu a va mi tolovele hi swi sweswiya swa mafenya. Even then mi fika mi nghena ka drama, mi tlhela mi fika mi tlanga character yin'wanyana mi tshama mi tlanga mi le ka tinsimu to talo, mi ri serious. Eish bro. Mi ri papa bro. Mara drama liya. Sure. Hi shuti loko ni nga hembi 7 days. Vhiki. Ni tsalini. Ku titimela. A ku ri July. Hi sungula ku yi A xi ba. Ku byela ku u laveka a shooting hi vo ma 9 nampundzu. U ya famba hi vo ma 5. Yo mara vanhu va tinyiketela hey. A ku ri na script bro. Yeah. Swi na nkoka ngopfu. So hayi a va langutiseli ti-drama ti nge le ku teni. A ha yimi. Loko za ku sunguriwa hi sungulini. Wa hi fanele hi yima. Oh yimi. So yeah, na mina ti voni ti-comments vanhu va tsakini. I mhaka ya kahle. No, continue mi watch that after death drama 2022. Mi rivala mani vo Giyani, hina hi ta mi phamela hi laha u nga heriki. Ku va va shoota. Ene ku na n'wana nga ni vutisa why yi ri after drama 2022. After death. Yi ri na lembe leya. Swi nga endla ku va after death 2023. 2024. Yes. As khali man. A mi vona loko ni tsala laha ka status ni ku drama yo tlula leyi hi yona ya leyi. Yi tlhe yi ti tlula yo ku ha yin'wani. Yo na hi khensini. And ni tsakisa ku ka Gaza ku yo wi acting bro. Acting ku ri va yi chava yi. Va tini vo chachamela. Va ta vo boti rivalani va dlayana ka xitori xa vona. That thing bro, ku vulavula ntiyiso yi lava nkarhi. Wona loko u endla xilo ni u fanele u xi endla 100%. Hina hi endla migingiriko yo tala loko hi ri la ka half time hi endla 100%. Loko hi ri ka drama hi endla 100%, hi va ka comedy hi endla 100%. Xin'wana na xin'wana hi fanele u xi endla 100%. U nga endli swilo ivi ndzeni ku swi swa ha koteki timhaka ta nkarhi. Nkarhi hi wo lowu nga nyikiwa wona. U fanele u tirhisa hi vutlhari. Ku hava nkarhi wun'wana handle ka wolowo. Lembe leri taka hi nkarhi lowu. U ta ku loko u sungula khale. Time is money. Money is honey, bro. So yeah, vanhu a va tirhisi nkarhi hina. Hey bro. Yini? Siku liyeza ne. Tirhisa ka bleeding wa ikulu bot. A ni ri toloveli vito leri. Bleeding wa ikulu so yo fita uma 2 room if not mavo. Wow. Mara a hi plata leyi ya hala ku hinta gumbani ni. Leswi swa studio. Studio. Ni vonini. Building wa ikulu bot. Mara loko nga tali phosa. A wu xeti xigazeti. Se swi dzungisa matsolo ku hina va tiva va ri ka Ngalasi. Se loko va kha va endla studio va tlhela va ku hi ti 10 ta October xi ta xi sungula ku tirha. Michini yi xaviwini yi ta yi tshame hi la. Le ku na i voice room. Ka bro, mi nga ni byela na ku hambana yini ka ku rhikhodela laha na ku va na sound room va na ndlazi mi vonana and stuff. Leswiya swi endla ku na artist yi va serious. Cause ani sweswi ka switudio swo tala swa sweswi a swi kona munhu wo ti rhikhodela a tshama ehenhla ka mbedo. So sweswi khale a swi endla ku u va serious ngopfu loko u rhikhodela leyi. Mi va kha mi communicate na producer ku ya sezi ya khala hi la ndlazima ku i swi pfuna ngopfu mara so ni tsakisa ku swa sound a nghenelela ku maybe yi teka clean mic and stuff. Swa nghenelela ku kumeka na ti soundproof kolomiya. So ivi na xilexiya xa xo i ri vito ra xona. So u ri one a ri xi kumeka xi ri tsanananyana xi rin'wana lexiya. Ku loko u huwelela swi fika swi ba voice yi nghena laha hinkwayo. Swi va kha swi pfuna for quality. So yeah. Mara a va sunguli ku swi vona a va tirha ka studio xikulukumba studio xa Dr. Joe. Swi kona le mara ka Ngalasi a ni swi vonangi. Ka Ngalasi nga kona. I room nje. So yeah, lo nga tali Mr Post. Mr Post yi maki studio. A yi koti no chaya. Centurion i vito ra studio bro. Centurion. Why Centurion vele? Something different. Why is it? Kumbexani ku na xo twala kwala ndzeni. Se ku ya chama ku ya chama ni vele. Mafamba. Ani kambe mafamba. Mata wayini ku mafamba. Na ku heta vo mafamba ri ku dan album ya. U tshama ka post na album ya ku yi huma ka Dr. Joe album leyi. Vo mafamba mara. Sorry a yi humeka mafamba le ka Mr Post. Okay. Kya chaman. Ani a va holovangi na production liya ya Ngalas. And a ku chaya DJ Gift ka album ta vona na xiyisele xa veri i Panyas. Veri mhaka mbe vito ra xirhoma phela. I DJ Pride. Swin'wana swa ku taniya. So ana va holoni xoku va ta chaya a Centurion. Na xiyisele xa hi nga xi interview wa xi le Gumbani very man. Sono the producer. So boxi yena. Obvious, wow. Ala le kaya se. So boha. Mara ni xoku Mr Post va ta pfula xivandla. Va ku ti producer letitsongo. I munhu u rhandza ku kurisa vanhu lavatsongo. Ti producer letitsongo a ti va sendeli ti demo va twa ku tinjhani then va ta ku cause ni vona swin'wana Mr Post. Mr Post i vanhu vo rhandza swiswintshwa. A mi swi twangi loko va ke va tseketsela va ku na hi nge swi koti ku swi tika ka xixin'we loko va huma ka production. I munhu wo rhandza swiswi. So va ta lava minantswo yo hambanahambana. That's why ni ku va ta sayina ku ta tirha project ya vona yi ta tirha hi ti-producer to tala just ku va kha va ya mahlweni va create swiswintshwa. The guy is creative, bro. Yeah. The guy is creative. Yeah. Oh, la ku na nyiko hey. La ku yo yimbelela yo tsala. Hinkwaswo. Hayi, hinkwaswo. Hinkwaswo. So se va ngomchini kona. Se yo jela ku vona picture. Va shoot le voice room, va shoot le n'wana na ti keyboard. Yo. Mi so bani rhumela demo. Mina ku ya tlanga Centurion. That's why ku thamendela. A Centurion studio. That's why ku thamendela. Ai vito ra kona. Ai tivi. Posa studio. Kumbe siku liyeza. Siku liyeza 10 October. Ziyakhala. Ri kwala ni khumbinyana vito ra Dr Joe. Ra Dr Joe. Ni vone va post ka Facebook va ku va ta va kha va xiximiwa. Ku na ti award tin'wana veri i Lila Limpopo Legends Awards swin'wana swa ku taniya hi ti 5 ta November. Exactly. Ani se legend. Exactly ra ti X 17 ta munghana. So a na ku leyi va ta kha va xiximiwa. Se va xiximiwa hala na hala. Wow. Oh, shout out. Yo, shout out. So wow, so na tala ni ngiseli na inani na single liya va nga yi ba na Flora N'wachauke na DJ General K. A va yimbelangi General K. A artist. Mara single ya vo General K i va sponsora Flora N'wachauke. Ni vone la ka design la sponsored by General K. Se ni ku i sponsor yi ni kombe mini ngoma just ku booster vito. Se ni ku okay ko va ngoma nje. Kahle ku busy yini handle ka Joe Shirimani handle ka Joe Shirimani a Shirimani ka team Shirimani ka team Shirimani sweswi va KK Shirimani va ku on TV le vozele fana huma Jojo le ka Tokota. Aka se vo pfuneta nga ku vona va lavi ku ti endlela project se vo pfuneta vo dlaya nyoka. Sure. Katika. Katika. Katika leswiya munhu a humesa album timbirhi a nga tiveki se u kwihi. Kumbexani va le handle kumbexani fele mintirhweni a hi tivi. That's why va nga ri inana. Studio xi ri kaya. Swi nga endla phela ku qamba swa tika bro. Loko nga nyikiwa ku qambeliwa hi munhu. Loko se va ku tiyimeli a yi suki. Se u ta endla yini? Ku va swi nghenisa mali. So a ridzi. Hey. Yi humesa rini yo Dr. Joe? Album ya Dr. Joe yi tala ku huma hi December. Kwala ku ti 15. Kambe yo humesa se hi ri ku December. Leswi ka swi nga u twe hey. Ku tlhe ku huma track ta 10 ku na 4. Ku ri Ti nga yimbeleli. Ku na instruments remix number 2, Na remix number 3. Ah, va ka yena va ri why mara yi swi tisa leswiya. A hi composeni tingoma. Ti tika a yi tala ku humesa kwalaya ko ti 15, ende na album ya Miss the Post leyi vo nge va ta yi tirha studio a Centurion Studio. Wow, ei, leswi nandziha njhani Centurion Studio. Ingo vona la studio xa le USA. Kumbe xikiwa ka nghomi. So yeah, swo sweswo va ta humesa xikan'we kwala, va humesa hi December. Noko ni nga tivi ku a ku ri ntiyiso leswi swa December Revolution na. Ku yini? Benny Mayengani va ta humesa na. Yeah. So ti ta ti ri three. Ti khe ti lwa. Mara ya Dr Joe yi nge lwi. Ma swi tiva u yeli. Eh, ya. Ya ndzhaku loko Shirimani o'clock. Hey hey yo. Bro, A ni vulavula hi swona. Hi ti 21 mina n'wi a hi ri a ka event yin'wana. Oh, Ku nga performa DJ Mfundisi hi risimu leriya. Ra tetete. Oh, event liya, bro. Ey, yi ni tsakisini. Yo, a ni ri busy ngopfu, a ni ri busy. Ni le mahlweni le ni khomi camera phela, ku khomi camera ni Wa respect. Eh, munhu wa xiyimo xa le henhla u ku hava wa ni sirhela we hi ni khomi camera, u nge ni hlamuli, ni voke ya hala na khe ba swinepe, ni ku ya a yi ri kahle ku se ni yi vonile boza, ni yi vonile boza, yi ni xewetini minjhani mkewu kumbe njhani, yi performile risimu leriya ra tetete. E risimu leriya ri qambiwini, bro. Ri na marito mo tala laha ndzeni, byi khorasani byin'wana byo cinisa ku ri ende i wa ri tlangiwangi hi salani, ende ni swi vulini le ka episode leya ya last ku risimu leriya ti-sound letiya e-e. A hi tona leti. A ni swi tivi ku ri tlangiwe mani, a ri tlangiwangi hi salani. Mara a hi ngheneni bo DJ Mfundisi debate tinsimu ta vo paparhulana, tinsimu leti a ni twa nga ku a ti lavi mongo cause Ngopfu, a wu lavi ku yingisela loko munhu wa tima u na mona. Mina like flow liya ku laveka flow yi famba na beat. Done. Ku ri nghoma leya kahle kahle, tinghoma letiya a wu nge ti enjoy u nga havulangi nyana switsanana ku ri a dyi lava ku dyi yingisela. Se leriya ri la ku yingisela. Leri ra teteta swo ra ku eh yingisela. Ri na marito mo tala se va tirhisa xitsalo na paper. And a ni tivi kumbe va nga vo chuha DJ Mfundisi na i va vha ku na tsala risimu ri va na ntikelo hi mhaka yena. Papa Ronaldo. Oh. Eh, Papa Ronaldo yo fika. A wu Swi na matsolo vone. Yo! Va fikile vanhu. Ah, mara swa chusa nyana phela ku munhu a tlhela a fika a banyana xitayele xa wena nyana swa ku yi phela gaza phela Papa Ronaldo va khomi gaza so. Oui. A wu xeli xigazeni. A wu sala u xewetini. Ende hi pfumelini. Se a na swona ku DJ Mfundisi se va dzunga matsolo. Na va dzunga matsolo. Ya misala u fikile ya. Ey, phela swa xanisa nyana. Misala mara u endla yini, mara u lava ku ni pfala kumbe njhani? Mara hayi, album yi ta huma ya DJ Mfundisi. Ya, swo ba yi huma. Loko ni nga teki ku Papa Rhulani va ti byele ku ta ti dyela mali xisingelani xixi na. Hey bro, ti vhete leti nga Because vanhu va borheka hi xiximo. Ta borha. Swi mi nga swi vula ku di fika di basing di ba remix liya. Di performa live. Nghena. Se mina na ha vulavula sweswi ni nga swi vula la, se ni twela voice. Ene phela a di cini. Di khoma mic di kwihi? Ah, mara misala wa famba ra beat, misala wa yi kandziyela beat. Ene xi tsakisaka ni a di creme, bro. Do, Like, ba. u nga hlangana na dyona a sala ma di ba leswi. Famba mi ya giyani di ba swin'wana. Ku ri na loko kwalaya u ri fan u endla nyana mumixinyana. Di ri busy. Kumbe u fakiwa ngomeni. A ti studio. Ah, mi ti uploada mi endla mali tinghoma teto. Hayi tinghoma ncinci, tinghoma ncinci. Hayi, a ku endliwi album yi vupfa. Ah, manje Papa Rhulani vona ku na album yi nga huma yin'wana ya Jesu. Eyo. Yi nga yi Mara leyi fiki yi dyondzeriwa hi swin'wana swo tala vo papa vafana. Album leyi ya Benny Mayengani ya Jesu. Loko ho hlayela ku yi tlangiwe kangani, ne? A ti gigini, not online, a ti gigini. Ivi yi teka na U nga kha ku single. hindza la ku nga tlangiwa hi single liya yin'we ya Papa Rhulani. Bro, loko na kwa kaya mi tika avuxeni xigaze, di kona, a di kona ne, hi le ku xeweteni. And then va tshama va ri live na manager ya kona ka Facebook. Loko uza pfula Facebook u va u vona. Minjhani vaseketeri? Ho mi pfuxela. A performa kwihi kwihi. Mara kasi ku humelela yini? Hayi. Mina swi vula ku humelela leswiya bro. Yeah. Leswi papa vula. Phela ku na ku cinca ngopfu loko u langutisa laha va ri kona loko va ha xutiwa hi lekere ka Kovani. Loko u langutisa Papa Rhulani lavaya, na Papa Rhulani sweswi. Oh. Ah, se. Phela a va ha gangisi. U nga ha gangisa u dumile, wa gangisa hina. Hey. Hey. U ta swi cut out leswi. Mara a ni vula ku munhu phela mo vo ti-picture tin'wana ta Papa Rhulani, mi kuma yi tshame na tichere tin'wana ta hoto ngopfu. Mi swi vona ku laha ku dyiwa mali la. Ti le ku hluveni. Papa Rhulani va mi hluva n'wino. Swo ngwenya leyi ne a yi le ku enjoyeni. Hayi. Mhaka ya kahle loko munhu a kumi nkarhi ni a wu tirhisi, a ku na nkarhi wun'wana handle ka wolowo. Ni yi tiva. No repeat. You never know. Next time ku ta ku ri na Papa Tintswalo. Sweswo. Mi ta wisa hi January. Ta hi fikisa December. Bro. Hi na matimba bro. Bro, ma tsundzuka album leya ya Makhadzi ya Kokova? Na yi tsundzuka. Oh. Oh, hani wa vorini. Album ya Makhadzi loko za yi huma ni download hinkwayo, ni tshama hansi, ni yi yingisela. A ni tsutsumi. Na swi tiva ku yin'we ni ta yi kuma. Ni ta twa na vanhu va mveni ku ha leyi yi humeni yo, na mina ni nga yi twa. So yeah. So va endla tangu ya Kokova. Yes, Mi tshama yi vo kwihi? Mi tshama yi vo kwihi tangu ya Kokova? Picture ko, a ndzi tshama ni yi vona. Hambi picture. A ndzi tshama ni yi vona, man. Hambi munhu a yi mbarile. Makhadzi u endle tangu. Na, ni swi tiva ku xi xa njhani, yi teki muni. A ni swi tivi xexo. Va ze va n'wi suwa, bro, va n'wi suwe ko va nga ri ku advertising that thing. Oh, ni swi twinyana mhaka ku a ya ka event a nga yimbalangi sweswo taniya. Mara, Vona, ku ri why hi nga yi tivi hi ri vaseketeri? Vona kahle kahle a va believe ku loko va hlanganisa Makhadzi na that show. Yes. Makhadzi ta tshama a ambele that thing. Mara, ni twa ingaku Mara na ni vona mali leyi va nga yi suwa la ingaku yi tele ngopfu, bro. Kasi loko mi suwa munhu a mi rhangi mi cheka ku And there's one around here. Wo vhe u tsala. U ku 1 million. Ah, mara una hali ya 1 meter ya kongoma leyi. U vhe u suwa 1 million. U A wu rhangi rhanga u vona ku munhu loyi, U tshama na ti-loyal mi calculator ku, oh, So, maybe a ku nga yi kota ku yi humesa mali ya so, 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 na. A swi ta hi vo 8 million. Ku va wani u na Hambi mali leyi. ayo advertise, mi hleketa ka va ta va yi xavisini ntangu za ti fika 8 million. Hi 6 months, hi six, hi, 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 Hey, Makhadzi, oh, ni sure. Ntangu? A ni tivi va ta yi xavisa hi mali muni. Ene. Mali na ntangu ya ku a yi tivi. Ai. Mara ni sure ku kwalaho ku huma Munhu mi komba yoho, hey, a yi Mi kumini? A yi ndlangi. A mi kumini? Ntangu, vona ta, na ta Ende yi huma sweswi zi khalaka, ne? A yi ti. Loko vuta nge ya kona, ni ta mi byela ku a yi fanele yi va mali muni. Ni ta mi byela ku a yi fanele yi va mali muni. Ai, mara yo ba that track ya Kokova. Hi leyi va. Na matimba. Guess price bi mali muni? Oh, yo, banda yi xavisa hi 700. Ntangu yaleyo, a va nga ta yehla. Oh, so xi fika 1000 nje. Oh, xi tlona na hi brand yin'wanyani. Ah, ku va ku a la ta va xavisa. Hayi, but, mara but, Brand yin'wana ya matimba, bro. Drip. Brand. Ntangu yin'wanyana, va endla na majezi na tiburuku. Ey, yi blind, yi saseke. Yo. Ya kwala ka- And ya kwa kaya. Ni vula tiko makhasi. Yi ta yi blip out. Yi vuleni? I poti poti. Hey, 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 hey. Poti poti, bro. Ma Nigeria, ma imbala. Va Master Ibu, wa imbala. Na Somizi, munhu na Somizi a yimbela. Bro. Brand leyikulu yo, yi xixexo, yi teki xixexo. A yi lavi. A yi lavi yaleyo. So, a ri hidzi. Mara yena a fane a endli sweswo swa promotion yaleyo, a mbala, a tigigini. A ni i ku performa just nje, va swi karhati. Ah, mavhele. Eh, u heta u hlula ku yi chaya. Ai yo va Vana va ta va phela loko u dumi phela loko Mayengani o endla tangu a yi thya ku i kambe i Benny Mayengani ni. Yi ta ku yini? Yi nga ku BM man. Yona se ku BM fanele ku BMW. BMQ. Yeah, BMQ. Ah! Ta ku ya, liya ni la ku yi xava liya. Ah, a nga endla mali the man. Nga endla mali yo tala. Mara leswi swo vito ra tirha. Mara leswi swo vanhu va ku favor ivi ku bro. Vanhu va ku rhandza mara na nkarhi wun'wana ne lexi ni nga xi vona ne. Yeah. Everyone now una brand. So vanhu va na n'wi brand ya n'wi n'wi xavisa swikipa. Mi swi loko mi gewu the June. Mi lava ku xavisa mi swi loko swa swi fika swi jila kwalano. U ta na something man. Xavani ti t-shirt ta halftime podcast. Halftime podcast. Not full time podcast man. Half time podcast. Loko lava xikipa xa half time podcast fonela tinambara leti landzelaka 0673458501. Ah, I thought. Oh, bro, ni ke nambara ya company. Ana ri laka loko ni ku half time podcast not full time. Ana ri laka ka bola mbambu. Kuna nani va dimela va nani vo endla mara hava promoter and still yi ta blipo out na leyo. No bro. Yeah. Mina ni tolovele ku fika ni endla something. The poster. Yeah. The poster. Yo, the poster. Ni tsundzuka leya mina loko mina ni endlela. Ni vona kambe. Leya loko ni ya ka interview. Ah, se loko mo hlomola wa mi hi va mafamba. Se va swi yo insane. Ah, ni create poster u yi kuma yi ri yi rabarabuini. N'wana faka xa yena. Amra, si hi fanele hi swi tolovela swi leswi. Ai. Ai, anyway, yeah, so Makhadzi va n'wi suwa ne hi mhaka ya ku va nga ri ku advertising ka ya Kokova. Mina I think there's a problem. Design ya Kokova ne. Nda yi vona nga kwa yi. Ya xona. Ai cage. Ah, Makhadzi yena mara design. Design ala xirhendeni. U ku eh? Dira inonangi. Inga ku Tommy. Ai. Va ta ku suwa la nde. Ai koki. Va ka Tommy. Ai vitani. Ai. Nambi. Aka ni vona mpaka hi vulavula byo leswiwani. Very man. Mi n'wi byi tiva hi mavito ndzi mpaka ni vula so Q Twins. Oh, hambi Qwabe Twins. Yeah. Virginia. Ni vone hungu rin'wanyana mara ni ri believe leriya. Right. Ra ku i ma Virgin. Veri a byi attendi very ri dance leswi swa mi ya loko mi ri ma Virgin mi hlangana. Siya na mavele mi mbala swo komba. A byi masina byo. Na ti picture. Mara la ka picture hayi. Va swi believe va. Lendele xigodini leyi. Kona khala. So byi ri ma Virgin. Ima Virgin jani ku na tik tik tik. That guy is dangerous. The most dangerous in the world. Hi ri mahlanganini. Music video ku actor DJ Tira. Bro. Oh, no go believe wow. Ku tshama ku boha life yin'wana huma 2 ya navusiku. Bemzona kwa. Mara van'wana va loko mi ri 2 ne, mi twa ku maybe swi endla na ku ma professional. Oh. Ma tisa ni vula njhani? Mi nga va sunguli vanhu va ri 2. Me. Oh, n'wina. Oh yeah. Bro. Yeah, they hey. So yeah, va vula sweswo. Swa ku ma Virgin and a vusukela sweswo ma Virgin ve ri na sesi wa wo na yena a rhandza ngopfu ku attenda Ri dance liya kwalaya so va ve va appreciatiwa mara a na ha tivi ku va nyikiwe yini just ku va yi le va fika va hlohlotela na vanhu lava va ri na vo va ku swa koteka ku u nga duma still u tlhe u va virgin. A ni n'wana sweswo u kuma ku ti-producer se ti teka advantage se a wa ha hakeli. Ah, se. Se ziya kala manje. So a va vula sweswo ku va encourage ma-virgin kuloni kwalaya va vula leswaku ma-virgin ku u nga duma u tlhe still u va virgin swa koteka sweswo. Ah, u ti hlayisa. A va vulavuli hi ma-virgin mara hayi aka Gaza. Ku na virgin ka Gaza na? Ku hikwala. Ku hikwala. Ah, bro. La ta vuya la. Ah, la ta vuya loko u ri kona ni. A crash rin'we. Yi hle ku rin'we. Ah, ka Gaza hayi a yi bombi sweswo hi tikhoma. Ah, tlhe hi tibayu virgin mina. Savana yin'we wa vuya na munhu for 3 days. Savana yin'we vuya na munhu for 3 days. Mara hala pole u cinca. Savana R23 loko yi durhini. Hala pole u cinca. So loko u xava Hennessy ke u lovoli ndyangu wa ka vo hinkwawo. A ni voni ku na munhu la a nga huma ka yima laya a ku mina tana ni virgin mina tana mi ta ni vona hayi la. Loko va ku munhu wa virgin hi lowa n'wana wun'we. Ntsene a mbalavula ntiyiso, a mbalavula ntiyiso ebotweni valani kwala mi vekini kwala. A vulavula ma virgin, bro. There is this girl very Queen Minaj. Real name very Lunya Makuwa. Makuwa njoku isipedi ne. Makuwa aya ni sure. MU Because ari kuna K. Makuwa xilo la ngeza se Makuwa Makuwa. Oh. Makuwa hey swi na vuxakanyana kun'wana. U mbala buruku half so. A yi nyeketanyana. U swi ndlela yini sweswo? Mava so u xuti picture na byimana byitsongo. Bya vana va xikolo so huvo ya SOSA leswi vulaka ku Congress of South Africa Student. Oh yeah. Va n'wi na ku ba xichangani va n'wi thala hi nandzu wa ku va A xuti picture. Imagine swivanana byitsongo na mona mi komba picture ya kona. A swi endli hayi tifoni ta mahapula leti tima yi nga yo tima yi nga khomiwangi. Yi tlhela yi layita yi nga khomiwa. Ah, byitsongo. Mazo? Ti vekeli na inani la akaveni ndzi ya khari yo kahle mi mani. Tshame mi jola na munhu mi kuma a ti chubeleni. Eh, kasi swa ku ti chubela sweswo. Chubele ni vula ntambu. Eh, hayi leswo wisa meni swi dya ah leswi ah izinyoka kambe album leyi vitaniwa yini? Yi vitaniwa album liya na? Yi. Liya yi ngo na track liya ya inani yo vulavula hi leswi ti chubela ya ka album liya Jiwani. Yi na n'wana na mfana va yi vitana album liya na? I think in the proper fashion. Ah, ya leyi HIV Makhense liya yi nga ku Solo Makamba. I Solo Makamba page. Na ta vula swin'wana na. Google n'wansati. I Google n'wansati ni a ku fane ku ri electrician album leyi a va tsale ka status ni hina hi bula na G1 a ku fane album leyi ku ri electrician va tsale ku Solo Makamba page swimani mani va ku electrician se vo cinca se ku va Google n'wansati ni loko tinsimu ti khe ti ta ti sendudi na u cinca mihleketo se na swi a yi ri na matimba na yona. Since tinqambi ta n'wina ti sefasefa tinambara ta n'wina a haxi hi ku rhula . Munhu loyi ni nga buliku na yena ni ka Gaza i sesi Show Majozi ya na vo Henisi na vo Cool B mara vo Boti Ready ni bula na vona vo Boti Mavozi G1 Benny Mayengani Mafloza i mani un'wana wo duma mani wo duma wo duma mani wo duma DJ Mfundisi. Ya ha va tele ngopfu. Mina na DJ Mfundisi a ni tivi na bula na yona sweswi. Mara a mi bula. A mara mi mi xewetiwi muzura. Ah, ya. Hi leswi mi khoma hi voko mi ri busy ku komba ku. Munhu loyi na n'wi tiva loyi. Eh. Hi tshama ku na DJ Mfundhisi, remember loko hi sungula this thing man. So a swi hlamarisi. And vanhu va nga va ri ku tivuseni ku why va nga ri kona ka Half Time Podcast as a guest. Hi le makungwini Eish. na sweswo. Loko before solo ri nga xuta episode ya Chavi, a fe hi xutela DJ Mfundhisi. Exactly. Yeah, hi va fonela ku and a ri laha town. Va fika late va ku va lava ku Eh, and a va nga ri one, a va ri na madam. That's why a swa ha kotekanga. Ah. A swa ha kotekanga. Mara we are coming for you. So yeah. Anyway, bro, ti-SATMA Awards, ti Xitsonga Music Awards. Ndzi mi vhota. A ni hi ta hi vhote Dr Sithole, Ntsula Ndlelekani. A ndzi za ni vhota. Mina busy mina. Mina busy mina. Oh, ta vhota. Mina busy ngopfu music, busy ngopfu. Eish, busy ngopfu ni focus ka album ya mina, na swi tiva ku album ya mina a yi nominatiwangi ende ka Exma 18 yi ta yi nominatiwile. Mari le masagwadi. Mina a ni rila. Hey, yo ba album. Ya fita. Liya, oh liya fita liya. Hayi. Liya. Mumasarini. 5 November. Siku ra ma-award. Yes, ku ta ke ku twala mina ntsena. Ku ta ke twala mina ntsena. Na mi tshembisa sweswi ka Gaza. Album liya ya nyisa. Album liya ya nyisa liya. Liya. Liya loko se no yi humesa ivi yi nga bi, a na ha vulavuli nchumu. We. A wu xi xigazeni. Mi ta mi karhi kuma ngo hi Xikwembu. Hey, this thing, eish. Ya borha nyana. Mara a swi ya kona, swi ya kona. Swi nge fana na n'waxiyimo. Swi nge fani. At A least. munhu mbali no. Ni hava xelini. I'm sick na this thing. N'wa mi khoma sweswi. Hi leyi ke. Tekani mi khoma. Mi khoma ya. A ni hi bombisa ndhavuko na. Hi bombisa ndhavuko. Hi giya. Lexi xi tirha ngopfu lexi. Lexi tirha ngopfu lexi. N'wanuna loko a kala lexi khale, a nga ri n'wanuna. U fanele u va na lexi. Loko u ya vukon'wanini u famba na xona, loko u ya tihon'wini u famba na xona. Ya, mara timhaka ta khale. Switori swa khale. Phela n'wansati a biwa nga endlangi nchumu bro. Just ku wo biwa. Vuswa byi kona. A ni a wu vuya u dakwini loko u vuya le. We, ndhawini. Vele kokwa wa mina a ti karhata ngopfu, a ti bebula mhani. Na ceka lowu wa kokwana. But a wa kokwana. Wa sirha kokwana. Ivi va ku album yi nga bi. A va hi vona. A va hi vona. Bro, very khale. Vavanuna va khale kokwani a di hlupha ku ya kule ngopfu. And a di teki vavasati va 2. Loko ti vuya a byaleni, a va a ti da ta hi le. Swa ku na n'wi khale byala ni ve ri loko papa we a nwa byala, ve ri loko di vuya di, hey, tala la loko rila. Swi komba mhani va nwi. Ve kokwani. A swi nga endleka yi lovi yi nga ni tiva cause a ni vatukulu hi tele. Hi tele ngopfu. Hi tele ngopfu swi ngo, sa yi taleki ngopfu. A dyi nga loleki ku huma dyi mbali joki ntsena dyi huma a handle. Dyi huma ndlwini. Ku loko vavasati va dya va ri xitangeni ni a ku ta vitaniwa n'wansati ku, tana haleni, ku tana lowutsongo phela leya se yi guginya leya yona. Tana haleni, loko wo hlwela, oh, ta humela handle, dyo huma. Just imagine vanhu va tshame xitangeni, papa hi lava va mbale xilambani ntsena. Mara, hey, vanhu kokwani ve ri a va biwa hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla, va biwa va pela nambu, va bebula n'wana va kha va biwa. Di ri ndhawu, ke di ba. Oh, hey. Se va swi vona ku mhaka leyiwani ya GBV, mhaka ya khale bro, ku vavanuna va xanisa vavasati swi endla ingaku i ko va ndhavuko nyana. A hi hlayisi mfuwo na ndhavuko hi ku bukuta ya vavasati, a hi ku hlayisa ku va ndhavuko sweswo. Se swa ku i mhaka ya khale, ku ri khale a wu fanele u karhata, swi endla ingaku u tlhavile kumbe u va na murhi wo karhi so. Hey. Hey. Vakuluku va va ri karhi ku ri a wu nga toloveli na papa. Bro, ku tshama na papa khale a ku ri kateko loko u tshame na papa. Na mhani va ha vula sweswi ku mina rirhandzu ra papa hayi a ni ri vonangi. Va ri kona bro. A va risa timbuti bro. A va nga yi ngopfu a va risa timbuti, a va fanele va ya dibini. Va boha xikolweni va boha kaya. Why u nga ta ni dibini? U baza u nyika va xikolweni. Timbuti ti nga dibi. A va boha ngopfu. A ti diba na timbuti? A ti diba khale. Oh. Khale ti vuya hey. Loko switori swa lexi ku ri ko za tshama na mhana ni ri ya ndleve. A ni nge fambi. A ni nge fambi. Hey. Khala ti vuya. So a redzi. Hina ti boyfriend ta sweswi, vavanuna va sweswi a hi ringeteni ku hlayisa vavasati. Swo ba a ka ha ri fashion, swi hundzeriwile. Swo teka vavasati vo tala a ka ha ri fashion, sweswi swi hundzeriwile. Tshama na n'wansati wun'we kwalano, u khondla ncila, u hlayisa nsati, u hlayisa vana, u va mnandi. Vutomi byi ya mahlweni, u va na timali ta wena. Vutomi bya khale swi ni borha ngopfu ku mi hleketa. Ni ku loko a ni ri kona. A na ta nghenelela mara ni swi vona ku se mi vulavula mi ri serious ngopfu. Ni serious. Hina hi karhi, vavanuna va xanisa vavasati, vavanuna va xanisa, n'hweti ya vavasati, mi nga xanisi, yini? Mara ya vavanuna yo hi kwihi? A hi xanisiwi kasi. Mi nga worry, sweswo ni ta swi shape ka album. Yeah. Ni busy ngopfu hi swi. Mo ni nga vulavuli nchumu, man. Ni ta vuya ka platform ni ta mi byela hi vo ti 3. Munhu vo. Swi ta chavisa. Mi cheka ti 3. Ku ta ku ri Monday. Swi la ku mi ta Okay, hi ta, so ba hi ta shoot Saturday, hi ta ri ya rini? Hi ta ri ya ti, hi ta ri ya ti 1. Hi le ku shooteni. Ni ta vhela ni mi hlamusela. Ni ta mi chumbuta. A kwala se hi ta ke hi ba ti-promotion tin'wana ta matimba. Next week be. Hayi, ni vula ti 1 ta November. Kasi minjhani n'wina? Hayi, Ni humesa hi 5 ta November. Hayi, mi va yi jahini, hey. Va yi jahi vanhu album, hey. Hi za hi twisa hi voice note tanihi malembe. A hi twiseni kunene, A swo hayi. ba ni phapha, ha. Swo ba ni phapha. Ha, swo ba ni phapha. Mi ta ni twa loko ni ri gumbani. Swo ba ni phapha. Hey bro, let me check last episode la. Bro, there is this girl, bro. Come on. A hamba hi kha hi chika hi ku Kasi mando. La xingange ku mfana this and this. Bro, home girl. And u tirhisa vito leri ka Facebook. Bro. Mativana. Ni ve disappointed ni ku ri wundzulu. Why ni nga swi kumanga kale? Mara loko ku suka swin'wana hi lave ku foyinela vanhu. Hi ta nkuma sweswi. Hambi ya fona yi rini, ya yi ya fona khale ngopfu sweswi. Hi ta ku hansi, swi ta ku yimani. Ya, and wa hi follow-a, hey. Bro. Like episode yin'wana na yin'wana wa comment ka Facebook hi loyi. Yeah. Episode 40 ne? Yeah. Yi le ka 401 views. A hi vulavula nge kambe hi hlanganile hi vulavula nyana yo. Ku yi fanele yi fika ka yena before hi upload liya. A na hi postanga na ti-clip vhele. Hey. Hey, pushini hey. Hi loko hi nga mi khesi ku ta va ku ri budula ro ya ku weni ku khocho. Hi na ha khesa. Hi na ha khesa. Ka ha ri na swin'wana mi lavaka ku swi vula bro hi huma. Se vusiku. Ka ha ri se vusiku ku nga ku sele makumembirhi nharhu wa timinete ku nga se ba awara ya khume mbirhi xikarhi ka vusiku ka siku ra namuntlha ra Heritage Day 24 ka n'hweti ya Ndzhati ka lembe ra magidi mbirhi na makume mbirhi mbirhi. Sorry, mi chaviseka hi fambile. Okay, a ku ri Half Time Podcast episode 41. A mi vona live kwala ka YouTube. Mi nga rivali ku like, mi commenta, mi Mi share. share, mi subscribe. A ni ri? Anyway, hello, our co-host. Na swi tiva ku ve le ku yi voneni. Mani? Ve le ku yi voneni. Co-host ya hina. Madam Speaker yi kona. A mi ta ku hashtag hi vanhu namuntlha. Hashtag Madam Speaker. Thanks That's our voice, yeah, man. Thanks for watching. That was episode 41. Thanks for watching very much. We love you so much. And thanks for your support. A hi hlanganeni Nkarhi lowu taka. Nkarhi lowu taka. Each and every Saturday a xuta. Sunday ziyakhala 3 o'clock ka Halftime Podcast. Hashtag Gaza Voice. Madam Speaker. Gaza Voice. Gaza Voice. This is Halftime Podcast. Stay tuned. Enjoy every line of it. It's Halftime Podcast.